بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялъул бицулел дарсаздасан, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гьижра гьабиялъулги цӀалун, гьелдасан русулел хӀукмаби нилъеца цӀалулаго. Ва нилъеда гьеб гьижраялдасан бичӀчӀараб ккола, хӀакъикъаталда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьабураб гьижра жиб загьиралда халабун ватӀан те бугониги, хӀакъикъаталда жиб букӀи ватӀан цӀунилъун. Чанги жо бу загьиралда инсанас жиб тулеб, загьиралда жиб телъун жиб бугеб, жив жиндаса вуссилъун бугеб, хӀакъикъаталда батӀин халабун инсанас цӀунилъун ва гьединанго инсан жиндехун балагьилъунги жиб бугеб. Нилъер умумуз тарихалъ бачӀаралдасан ккола къум бергьин абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Маккаялда вугеб заманаялъ жинца къурайшаздехун хӀалтӀизабичӀо батӀа-батӀиял анвагӀал терроризмаялъул. Кин гьел хӀалтӀизарилел абунани, бокьухъе загьру кьун, гьеб заманаялъ гьеб къанагӀатаб жо букӀичӀо. Яги къурайшазул, мушрикуназул къайиб бахъизе, бикъизе чи ритӀун, бахъизе къуват букӀун батичӀунани, бикъизе рес бевулеб букӀаралъидал, гӀаксалда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀали асхӀаб тана, радияллагьу гӀангьу, жинца къурайшазул мушрикуназ жиндихъе цӀунизе кьураб нахъ буссизабизе. Кинабниги багьа тӀадегӀанабщинаб жо жиндихъе кьулеб букӀи къурайшаз цӀунизе, цоги рахъалдасан жал жинда данде рагъигун цадахъ динияб рахъ халабун. Ва къум бергьиялъе мисал щибин абунани, гьеб ккола, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндир ясалъул вас ХӀасанида радияллагьу гӀангьуясдехун абулеб букӀараб. Гьесул мугъзада кверги бахъулаго жинца абуланила, гьав жиндир ясалъул вас гьав сайид вугин абун, ай тӀадегӀаназдасан тӀадегӀанав вугин абун, кӀиго бусурбабазул бикьараб къукъаялда гьуркьуб цулъиялъе жив Аллагьас сабаблъун гьавизе вугев. ХӀакъикъаталда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи ва гьелъул хӀакъикъат жиб загьирлъараб ккола МугӀавият радияллагьу гӀангьуясдаги, гьединанго ХӀасан радияллагьу гӀангьуясдаги гьуркьуб ижтигьадияб масъала сабаблъун хилаф лъугьараб заманаялъ. Хаварижаз жодоца къасд гьабула лъабго чи чӀвазе, ва гьев лъабго чиги чӀван жал рукӀине рахӀат бусулеллъун бусурбабаздасан. Щал гьелин абунани, Шамалда вугев МугӀавиятги чӀвазе, Египеталда вугев ГӀамр бин ГӀасги чӀвазе ва гьединанго ГӀали асхӀабги радияллагьу гӀангьуги чӀвазе. Ва Аллагьасул хӀукму-къадар букӀула, ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу шагьидлъи хутӀарал чӀагоги хутӀун. Египеталда ГӀамру бну ГӀас чӀваларо, рогьалил какда чӀвазе букӀула къутӀи гьев лъабавго. ГӀамру бну ГӀас гьеб къуялъ унтизеги унтун, рогьалил какдеги вачӀичӀого, гьесул бакӀалда цевеги вахъун как бала, гьесул заманиялъ Египеталда вукӀарав шуртӀиязул бетӀерас, ай, милиция начальник абухъе гьес, гъов чӀвала ГӀамру бну ГӀасилан ккун, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. МугӀавиятги, радияллагьу гӀангьу, лъукъула, лъукъизеги лъукъун жиндие кьула дару, жиндаги абула, гьеб дару гьекъедал дуе хадубехун наслу букӀизе гьечӀин абун. Гьес абула, ругел гӀелин абун гьекъун гьевги чӀаго хутӀула, ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу жив шагьидлъунги хула. Цинги бачӀула бетӀерлъи ХӀасанихъе радияллагьу гӀангьуясухъе, хаварижаз гъодинго къасд гьабула ХӀасан чӀвазе радияллагьу гӀангьу, кьабураб хвалчаца ХӀасан радияллагьу гӀангьу тӀад рекӀараб чунахъаса къутӀун рехула. Цинги ХӀасан радияллагьу гӀангьу МугӀавиятихъе радияллагьу гӀангьуясухъе инейгун жинца абула, жакъа къуялдаса нахъе мун бусурбабазул бетӀерги вукӀине вуго, гьаб кӀибикьараб умматги цулъизе бугойин абун. Гьеб къуялдаса нахъе цулъула гьуркьуб ккун букӀараб хилаф, гьеб ккула аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб букӀарабги, гьав жиндир васила, ай ясалъул вас Сайид вугила, кӀиго бикьараб бусурбабазда гьуркьуб цулъи гьабизе бугев абун. Гьелъ рекъел букӀине кканани, цуяб тӀараф къунчӀезе ккола, кинасего мухь-мухьги къварагӀун, кинасего бетӀерлъиги къварагӀун, бетӀерлъиялда сверухъ бугеб цӀар масалихӀалги къварагӀун, уммат кидаго цулъичӀо. Нилъеда бихьула, чанго миллион ругел гӀарабал чамиде рикьун ругел, жодоца ал-умматул гӀарабия, гӀарабазул уммат цуйин абун, чанго санабаз ахӀигун цадахъ. АхӀмад Зияуддин Кумашханавияс хъвалелдасан ккола. Лавамил гӀукъул абулеб жиндир тӀехьалда, Аллагьасила ХӀасанил наслу абунила, Магьди гӀалайгьиссалам жиндаса вахъулевлъун, жив гьеб къуялъ къунчӀеялдалъунин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола цуниги жо, нилъеца толареблъи Аллагьасе гӀоло, Аллагьас нилъее гьелда дандбитӀун жеги цӀикӀкӀараб кьун гуруго. Гьеб нилъеда лъазеги, гьединанго нилъеда бичӀчӀизе кколеб. Нижедаго бицулеб рагӀараб ккола, гӀараб каналалдасан Ар-Рисала абун, гӀарабас ведущияс Жасим Аль-МутӀаввагӀ жинда абулев, Египеталда вукӀанила пятизвёздочный гостиницаялда хӀалтӀулев директор, ай гьеб гостиницаялъул бетӀер. Гъосие рекӀее гӀолароанила гьеб бакӀалда бичулеб гӀаракъи ва гьединанго бичулеб хъалиян. Цо къуя жив вачӀула, жив хун арав Египеталъул бергьарав гӀалимчи ШагӀрави рахӀимагьуллагьасухъе, ва жинцаги гьесда абула, пула-фуланаб жо бугила гьеб гостиницаялда гӀаракъи ва гьеце цогидаб, жиндие гьеб къабуллъулеб гьечӀин абун щибдайила гьабилайилан. Гъос абула гъосда хӀалтӀудаса нахъе вилълъайин. Гъос абула нахъе вилълъун жинца щибила гьабилеб, кӀудияб хъизанги, мискинаб хӀукуматги Египет, 40 миллион гӀадинасев чи, щибго харж гьечӀого мискинлъиялда жинда жанир ругеб, чанго нус-нус аза-азар чи хубалалъ жал ругел гӀумру гьабулел рукъзал гьечӀого, жинца щиб гьабилеб абун. Дос-досдехунги вуссун цӀалула Къуръаналъул аят: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Щив чи вугониги Аллагьасукьа хӀинкъун, Аллагьас гьесие захӀмалъиялдаса вурчӀи кьезе вугила. Щив чи вугониги Аллагьасде таваккал тӀамун, Аллагь гӀелила гьесейин абун. Цинги жив ула гӀарза хъвазе, жив хӀалтӀудаса нахъе вилълъине. ГӀарза хъвалеб гӀужалъ ахӀун бачӀула Ближний Востокалда жанив вугев кинаниги гостиницабазул генеральный директорас, директорас гьасухъе, жинда рагӀанила мун Аллагьасукьа хӀинкъарав чи вугин абун, жодор бараб пятизвёздочный гостиница бугила Мадинаялда, гьеб гостиницаялъе дуца директорлъи гьабиларищин абун. Балагье, Египеталда Аллагьас хӀарам гьабураб тун, жив хӀалтӀудаса нахъе вилълъана Къуръаналъул аят жинда рагӀиялъ дов гӀалимчияс цӀалараб, гӀарза хъвазе индал Аллагьас гъосие аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул равзаялда аскӀуб гостиница кьун. Гьеб жакъасеб къуялъ бусурбабазул наслабазда бичӀчӀулареб жо. Нилъ гаргадизе риччайдал, нилъер хабаралъухъги балагьидал, кинабго нилъеца гьабураб батула, Аллагьас гьабизе жого тун батулар. Нилъеда лъазе ккола нилъер къаркъалалда жаниб цо чанго анцӀ-анцӀ, къо-къо, нус-нус мёртвый точка абулел точкаби рукӀи бакӀал. Гьединанго инсанасул къаркъалалда жанир чанго нус-нус нерваби рукӀи, цо нерва хӀалтӀичӀониги инсан хӀинкъав-рекъав лъугьине бегьулеб. Нилъеда бихьула цохӀо мугъзавудилъ бугеб позвоночникалъул нерваялъ инсанасе кьолеб гӀакъуба, кин букӀинаро инсанасул къаркъалаго тукил кварал гӀадин кинабниги нервабазул цӀун бугеб заманалъ. Гьедин букӀигун цадахъ инсанасул Аллагьасде гьечӀеб таваккал, дица абуна дун, дир гӀакълу хӀалтӀана абун гаргадизе лъугьи, гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб бу цин-цин Аллагьас гӀабдалзабазеги буцӀцӀи кьулила, гӀукъалазда ккечӀого букӀине жиндир гӀакълу хӀалтӀунин гьаб дуниял жиндие щварабин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб нилъ ругеб темаялдасан. Хадубехун нилъеца цӀалараб баян гьабиялде рилълъиндал, нилъеда батула гьеб гьижраялъулъ кутакалдасан чӀахӀи-чӀахӀиял хӀукмаби кӀвар бугел кинавниги бусурбанчиясе жал къварарал. ГӀалимзабаз гьелдасан русулел хӀукмаби щалин абунани, гьеб кколеб бу аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу жив чӀезави бищун хадув живгун цадахъ гьижра гьабулевлъун жив вукӀине, гьелдасан русулел хӀукмабаздасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул аварагасдехун букӀараб рукьи, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул Абу Бакар асхӀабасдехун букӀараб рукьи баян гьаби. Ва гьединанго бусулеб хӀукмуялдасан ккола, ва гьев жив вукӀиги, жив дуниялалдаса накълулъун хадув, жинда хадув умматалъе бетӀерлъи жинца гьабулевлъунги. Ва авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам унтун жив вугев заманаялъ хвалил унтиялъ саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Абу Бакар асхӀаб тӀамула как базе цеве, цогидав чи жиндие бокьуларо гьев гуруго. Гьединанго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб ккола: «Лав кунту муттахизан халилан», жинца жиндиего вокьулев кколев вукӀарав анани Аллагь гурев, «латтахазту Аба Бакрин халилан», жинца Абу Бакр асхӀаб вокьулевлъун кквезе вукӀанин абун. Гьединанго нилъеда бихьулеб бу, кин Абу Бакар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс жиндир хъизан агьлу кинабго аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе хъулухъалъе чӀезабураб, живго кин нухъуялде жаниве лъугьарав ва жиндир яс Асма радияллагьу гӀанху кин жий гьаюрай квен бусун нахъ ячӀулейлъун, ГӀабдуллагь жиндир вас радияллагьу гӀанху хабар бусун къурайшазул вачӀулевлъун, ва гьединанго ГӀамир бни Фугьайра жинца тархъарав лагълъуда вукӀарав гьев, кин жив гьавурав гӀиги бачун жодор лъакӀ хвезабулевлъун ва хадубехун жодоца ай жинца ккве ГӀабдуллагь бни Аркъат абун ислам бусичӀев жиги нух жодода малъизе Мадинаялде улеб нух къурайшазул мушрикуназда лъалареб куцалъ. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб ккола: لا يؤمن أحدكم, нужер цонигияс иман лъуларила, حتى أكون أحب إليه, жив вукӀун гуруго гьесие цӀикӀкӀун вукьулевлъун, من ولده, жиндир васасдасаги, ووالده, инсудасаги, والناس أجمعين, киназдасаго. Муслим, Бухарияс бицараб хӀадис гьеб бугеб киниги. Ва гьаниб нилъее рекъоларо нилъ Абу-Бакар асхӀабасул гӀумруги лъачӀого нилъ цӀалун ине, гьелъ нилъ лъархъулев ву къукъ гьабун нилъеца нужее бицизе, щив кколев гьев Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, къукъ гьабун, хӀакъикъаталда гьесул гӀумру халатаб бугониги, халатал дарсазде нилъ хӀажатал. ТӀуцебесеб, нилъеда лъази ккола, исламалъул мугӀжизаталдасан букӀи, ай Аллагьас исламияб диналъе кьураб игӀжаз, инсан гӀажиз гьавулеб жуялдасан, исламияб дин ккурав чи, гьев чи жив щив вугониги, гӀалхуда гӀарав вугониги, кив гӀарав вугониги, жив тӀадегӀан гьави. Гьединанго гьев чиясе бичӀчӀиги лъайги кье гьеб букӀи Аллагьас гьесие кьулеб илгьамалдасан. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалебги: بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. Дуца абейила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я БетӀергьан Аллагь абун, жинца мулк жиндие букьарасе кьулев, وتنزع الملك ممن تشاء, жиндие букьарасухъа бахъизеги бахъулев. Цониги мулк цониги чияс босуларо Аллагьас гьев гьелъие гьавун гуруго, Аллагьасе букьараб маха Аллагьас гьесухъе бахъизеги бахъула, нилъедаго бихьараб киниги кьулеб куцги бахъулеб куцги чангоязул. وتعز من تشاء, дуца дуе букьарав тӀадегӀанги гьавула, وتذل من تشاء, дуе букьарав гӀодовегӀанги гьавула, بيدك الخير, дур къуваталъухъ бугила кинабниги жо, إنك على كل شيء قدير, мун вуго киналдаго хӀалкӀолев абун. ХӀакъикъаталда, Къуръан чияс жиндир мангьаж нухлъун ккураб махалъ, нилъеда бихьана кин Аллагьас гьавурав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, уммияв, ятимлъун жив гӀарав, гьитӀинго эбел хун, жиндие тарбия кьезе щивго чи жинца течӀев ва жинца Аллагьас тӀаде босараб жиндие тарбия кье, ва гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин Аллагьас жив гьавурав, кинабниги гӀаламалъего къаид, гӀалам жинда нахъбилълъулевлъун. Гьелъ нилъеда бихьула фуланав Толстояс МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан абураб рагӀийилан, яги цо фуланав бусурбанав гугурес МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан абураб рагӀи. Гьеб кинабго ккола, хӀакъикъаталда авараг вукӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас дуниял бижулаго, Аллагьас гьаб дуниялалъе лъураб каталог, низам-къанун жинца цӀунаравлъун, ва гьелъ жив гьавиги дуниял гӀаламалъего къаид бетӀерлъун. Гьединанго нилъеда вихьула СагӀд бин Аби Ваккъас, радияллагьу гӀангьу, гӀалахалда жив гӀарав, жиндир жакъа гӀадинан аспирантураби, докторлъаби жиндир лъугӀинчӀев, жив Аллагьас гьави къаиду жайшил Къадисия, Къадисияталъул аскаралъул бетӀерлъун, ферсазул кинабниги гӀуцӀи биххиялъе бетӀерлъун жив гьавурав. Гьединанго нилъеда вихьула ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жиндир чӀехӀе-чӀехӀел вузал, академияби лъугӀинчӀев, жив гьави сияса-политикаялъулъ, гьединанго хӀукуматал гӀуцӀиялъулъ гӀажаибав Аллагь жиндие кьураб лъай-бичӀчӀи жиндие бугевлъун. Нужеца хал гьабе, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, букьараб бакӀалда больница балароанила. Букьараб шагьаралда больница базе къварагӀанани гъос, гъоб шагьаралъул ункъабго рахъалда хӀайваналъул гьан лъулаанила ва живги балагьулаанила, кибе хундай гъоб гьан хехго бакъвала абун, ще ругъун бакъвазе кколеб букӀиналъ, гьагъаб ругъун бакъвазе кколеб букӀиналъ, гьан бакъвараб бакӀалда бищунго хехго гьагъаб бакӀалда балаанила больница. Нилъеда бихьула чанго больницаби гьанир, гъолдаго аскӀоб цинги мусоралъул гъунал, Дубехун цинги ха цукӀкӀуйдул махӀ, цинги батӀа-батӀиял химический заводал, дурехун цугидаб, гъубехун цугидаб, амма жиб-жиб кабинеталде жаниве лъугьиндал, диплом бугев гурев чиги нилъеда ватулар. ХӀакъикъаталда, Аллагьас кьураб лъай-гӀелму, гьеб ккула гӀелму, лъай жиндил щибго жо бащалъулареб, ва гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб. Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив машгьурлъана Абу Бакр абун, Ас-Сиддикъ абун, Ал-ГӀатикъ абун. Амма жиндирго цӀар гьесул ккула ГӀабдуллагьин абун. Амма иссул цӀар щибин абунани, кунья гьесул ккула Абу КъухӀафа, Абу Бакрго гӀадинан Абу КъухӀафа, КъухӀафал эмен абун. Амма жиндирго хӀакъикъияб цӀар гьесул ккула ГӀусман абун. Гьелъ Абу Бакр асхӀаб ккула ГӀусманил вас ГӀабдуллагь. Амма эбел щийин абунани, эбел ккула Уммул Хайр Салма бинту Сахр. Уммул Хайр Салма абулей гӀадан ккула, радияллагьу гӀангьа, гьединго радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, Абу Бакр асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул эбел. Гьелъ ислам бусарабу исламалъул авалалда Зайд бни Аби Аркъамил рукъуб, ва гьеб бусиялъеги ккараб халатаб къиса буго. ГӀали асхӀабасда радияллагьу гӀангьуясда абулеб бу цо къуялъ асхӀабзабаз: «Бицейила, ГӀали радияллагьу гӀангьу, бищунго асхӀабзабазул къвакӀарав щивин», – абун. Киназдаго ккула ГӀали асхӀабас абилин радияллагьу гӀангьу жив вугин, Зулфукъарги жиндихъе кьурав ва гьединанго Хайбаралъул воротаги кавуги жинца бахъарав, 40 сахӀабиясда гьанкӀизабизе кӀвечӀеб, ва гьединанго Хандакъалъул къуялъ бищунго вахӀшияв ГӀабдул-Вудги жинца чӀварав жив вугин абилин ккулаан чангиясда ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс. Амма гъос абула, Абу Бакар асхӀаб вугила радияллагьу гӀангьу бищун къвакӀарав. Ва жинцаги бицула къиса, жал исламалъул авалалда жал ругеб заманиялъ загӀиплъуда, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда тӀаде ракӀаранила къурайшазул мушрикунал. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьез гъанкъулев вукӀанила. Цинги тӀаде вачӀарав Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу хӀинчӀ гӀадин анила речӀчӀун къурайшазда тӀаде, мушрикуназда тӀаде. Аварагги тун саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам киналго гъол руссула Абу Бакар асхӀабасда тӀаде радияллагьу гӀангьуясда тӀаде. Гъоз гӀемерав вухиялъ рекӀедаса ункӀутарав гъов вачизеги вачун вахъархъун рехула рукъуве. Цинги вигьидал эбелалда абула гъос, ай Уммул Хайр Салмада радияллагьу гӀангьаялда, жив гӀакълуялде вачӀун жив вигьарабго щибго жо жинца абичӀого, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул щиб хӀал бугеб абун. Гъой жиги исламалде ячӀизе заман. Гъолъ абула, МухӀаммад МухӀаммадин вугила, гьебщинаб жоги дуда щун, гьединан мун вухизеги вухун вукӀун вугев хӀалалъин абун. Гъо кваналаро, жинда лъан гурунанийила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъикъат. Гъолъ абула, жинда кинила гьеб лъалеб. Абу Бакар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс абула, мун айила ГӀумар асхӀабасул яц, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, ФатӀиматихъе радияллагьу гӀангьаялъухъе, гьелда цӀехейин абун. Долъухъе индал, доб хӀинкъараб заманги букӀун, киналго рахчун ругеб, долъ абула, жинда жо лъаларила, дур васги лъаларин абун. Киниги жи гьесухъе йилълъинин ячӀула дой. Цинги нахъа эбелги Абу Бакар асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул эхетун, гъолъ абула Абу Бакар асхӀабасда радияллагьу гӀангьуясда эбел йигила нахъин абун. Гъос абула гьелъул ургъел гьечӀила. Цинги гъолъ абула авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъикӀ вугин абун. Гьебмахалъги Абу Бакар асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул ракӀ рахӀалъуларо, гъой кӀиялдего жинца кверги чӀван жив ула авараг вихьизе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вихьизе. Аркъам бни Аби Аркъамил рукъу авараг вугин абидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги гъуве жаниве щведал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, къвал бала Абу-Бакар асхӀабасда, радияллагьу гӀанхуясда. Цинги Абу-Бакар асхӀабас абула, радияллагьу гӀанхуяс, Бичасул аварагила, дуца дугӀа гьабейила, гьай жиндир эбелалъ ислам бусагин абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дугӀа абула, БетӀаллагьила, дуца Абу-Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀанхуясул, эбел исламалде ахӀейин абун, гьагъа бакӀалда битӀула гъо шагьадат, амма эменин абунани, жив исламалде вачӀула Макка бусун хаду. Макка бусун хаду, херав эменги вачун жив вачӀидал, Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Абу-Бакар асхӀабасда: «Я Абу Бакрила, гьав херав эмен жиндихъе вачичӀого жив гьасухъе вачӀинаан гурийин», – абун. Нуеца халабе, исламалъул цинги ха бетӀер, гьединанго Аллагьас ракьалде рахӀматлъун витӀарав аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьав херав эмен жиндихъе вачичӀого, гьасие захӀмалъи гьабун, жив гьасухъе вачӀинаан гурийин абун. Цинги Абу-Бакар асхӀабас абула, радияллагьу гӀанхуяс, гьав духъе вачӀизе рекъараб бугила Бичасул аварагин абун. Гьеб буго хӀакъикъаталда Абу-Бакар асхӀабасул эбел-инсул гӀумруялъул. Гьединанго нилъеда лъазе ккола. Абу-Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, ислам бусараб бу 38 сон жиндир бугеб заманалъ. Ва жинца гьижра гьабураб бу 51 сон жиндир гӀумруялъул бугеб заманалъ. Ва гьединанго жив хваравги вуго, радияллагьу гӀанху, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накъуллъун хадуб жинца 2 соналъ бусурбабазе бетӀерлъиги гьабун. Гьеб букӀараб буго 61 сон гъосул гӀумруялъул бугеб заманалъ. Ва живги хварав вуго, радияллагьу гӀанху, 63 сон жиндир гӀумруялъул бугеб заманалъ, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, букӀараб киниг. Гьелъ нилъеда бихьула жакъасеб къуялъ хьулал халалъиялъ, 63 сон бугесул къасд букӀула 103 базе, 103 бугесул къасд букӀула 203 базе, хвезе букьулел чи нилъеда ратулар. Гьеб кинабго ккола нилъер дуниялалдехун бугеб рукьи къасдалъ нилъ дуниял тун ине нилъее букьунгутӀи. КӀиго куц буго дуниял тун ине букьунгутӀиялъул: цо какараб куц, цо беццараб куц. Какараб куц ккола инсанасе дуниял тун ине букьунгутӀи, гьеб бу какараб. Амма дуниял тун ине чиясе букьулеб гьечӀунани, жиндихъа гӀулухъана маха ккарал мунагь-хатӀабиги рукӀун, БетӀалла, дуне чун вуго мунгун дандчӀвазе. БетӀалла, дие букьула, БетӀалла, мунгун дандчӀвазе, амма дица мунагьазда щиб гьабилеб, БетӀергьан Аллагь? Гьединан чи гӀодилев вугунани, гьединан чи жиндир Халикъ БетӀергьангун дандчӀвазе ине нечун вугунани, гьеб ккола хӀакъикъаталда беццараб. Ще, мунагь-хатӀа жиндихъаго бихьи, тавбу жинца гьаби, Халикъ БетӀергьангун дандчӀвазе букьи, жиндихъа ккараб мунагь-хатӀаялъ жив нечезавулев вукӀи, исламияб динго нич ккола. Амма инсанасе ургъел гьечӀунани, кин гӀумру жинца тӀамуниги, ва гьединанго кепалда хадубехун тӀамизе букьулеб бугунани, жиги-жуги плюс гьелда тӀаде абулебги бугунани, гьениса вачӀаравги чи гьечӀин абун, жиги къуса-къусарал рагӀаби, гьеб нилъеда якъинго лъала гьеб, къусиялда тӀадеги къуси, гӀисяналда тӀадеги гӀисян, къасаваталда тӀадеги къасават инсанасул букӀи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, жив кколан кӀиабилев ислам бусарав. Ва гьединанго Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, гьев ккола кӀиабилев аварагун цадахъ гьижра гьабуразул. Ва гьединанго гьев ккола кӀиабилев, цинги гъару Савралда жанив жив аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀарав. Ва гьединанго жив ккола кӀиабилев Бадруялъул къуялъ хвалченги бан жив вукӀарав авараг цӀунун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва гьединанго гьев ккула кӀиабилев авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, дуниял тун индал хубалъул рахъалъ авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, аскӀор рукӀаразул кӀиабилев ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, тӀаде вачӀизегӀан цебе. Гьеб Сурату Тавбаялъул 40-абилеб аяталда хъвалелдасан ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا абун. КӀиязулго кӀиабилесила, ай Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив лъугьиндал чӀвачӀвадизе. إذ هما في الغار, жал нухъуда ругел заманалъ, إذ يقول لصاحبه, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир гьалмагъ Абу Бакар асхӀабасдехун аби, радияллагьу гӀангьуясдехун: لا تحزن, мун пашманлъуге, إن الله معنا, Аллагь нилъгун цадахъ вугин абун. Абу Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, руччаби рукӀарал, цо жал жагьилияб заманаялъ рукӀарал, ва гьединанго цоял жал исламалде рачӀун хадур жинца рачарал. Жагьилияб заманаялъ жинца рачарал ккола Къутайла бинти ГӀабдил-ГӀузза, ГӀабдул-ГӀуззал яс Къутайла абун. Ва гьелъие гьарурал ккола ГӀабдуллагь абун вас, жинца ислам босараб авалалдаго. Ва гьединанго жив хвезеги хварав ккола ГӀабдуллагь, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, чӀаго вугел заманаялъ гьес жив вукъизеги вукъарав вуго, нилъеца бицарав ГӀабдуллагь жив хьвадулев вукӀарав гьижра гьабураб къуялъ хабар босун. Ва гьединанго Асмаги, Къутайлал яс Асма, гьейги, гьей ккола ГӀабдуллагь бни Зубайрил эбел, ГӀабдуллагь бни Зубайрил эбел. Зубайр бни ГӀаввам, гьев ккола Хадижатил, радияллагьу гӀангьаялъул, вацасул вас, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рукъов гӀезавурав, ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аварагас хьихьизе вачарав киниги. Гьелъ Асма гьей ккола Зубайр бни ГӀаввамил хъизан-лъади, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, ва гьел кӀиязего гьавуравги ккола ГӀабдуллагь бни Зубайр абун, ХӀажжажил заманаялъ ХӀажжажица жив чӀварав, гьелъул халатаб къиса бугеб. Ва гьединанго жагьилияб заманаялъ жинца ячараздасан ккола Умму Руман абун, Умму Руман. Жинца ислам босула авалалдаго ва гьижраги жинца гьабула ва аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, къутӀиги жинца кьула. Гьелъие гьарураздасан ккола ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, ва гьединанго ГӀабдуррахӀман абун ГӀайшатил, радияллагьу гӀангьаялъул, вац. Гьелъ Асмаги, радияллагьу гӀангьаги, ГӀайшатги, радияллагьу гӀангьаги, бесдал яцал ккола. Бесдал яцал, эмен цо, цинги эбел батӀаял. ГӀабдуррахӀманица ислам босула кватӀун, кватӀун, ва живги исламалде вачӀула ХӀудайбияталъул къуялъ Халид бни Валидгун цадахъ Шамалдаги жив вукӀула, радияллагьу гӀангьу. Амма Бадруялъул къуялъ жив вахъула мубаразаялъе, мубаразаялъе, ай къецалъе, гьесда данде вахъулев вукӀула Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мун вахъугейила, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, дуца бусурбабазе пайда гьабейила дур черхалдалъунин абун. Амма Абу Бакар асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьуяс, ислам босидал ГӀабдуррахӀманида, радияллагьу гӀангьуясда, Бадруялъул къуялъ жив вукӀанила мун валагьулев, кивдай мун вуго абун чӀвазе. Гъосги абула, эмен, живги кивдай мун вуго абун, живги балагьулев вукӀанила дудаса лъутизейин абун. ХӀакъикъаталда гьединан цӀунараб ккола исламияб дин. Жакъа нилъер щиб бугеб, цо кӀигоязул разборкаби кканани, диналъул нух хал гьабуларо, яхӀ-нич-намус хал гьабуларо, къартӀ хал гьабуларо, умумузул нилъер цинги достоинство, честь абухъе гъов хал гьабуларо, жив-жив чи лъугьула жинди-жиндир тухум кквезе, жинди-жиндир вас кквезе, жинди-жиндир яс кквезе, киназего гъол малаикзабиги рукӀула, гӀемерал малаикзаби нилъер ракьалда лъугьиналъ аб дуниялги хула. Гьеб лъугьулеб жо жакъасеб къуялъ, мекъияб жо мекъияб букӀула, нилъер рукъу бугониги, чияр рукъу бугониги, бусурбанасдасан бугониги, бусурбанав гуресдасан бугониги, гьел жал нилъеца гьариялдалъун нахъе ккана бусурбабазул уммат, инжитлъана, гӀудубигӀанлъана, тӀукӀалъ тӀаде бахъилищанго хьулго лъулареб куцалъ. Гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Усаматидехунги абураб, радияллагьу гӀанхуясдехун. Цо сахӀабияс жуги бикъун, доб тӀаде рехула ягьудиялда тӀаде. Цинги ахиралда лъала доб бикъарал чи. Долъул цинги квер къутӀизе хӀукму гьабидал, Усамат бни Зайд витӀун вачӀула, радияллагьу гӀанху, аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, посредничество, ай, гьуркьулъи хӀалтӀизабун, нилъер гӀадинанха связал хӀалтӀизарун, цо жо къварагӀидал нилъецаги связал гьарула. Цинги гъос абула, гъоб къутӀичӀого щейила толареб Бичасул аварагин абун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ццин бахъула, гьумер багӀарлъун жинца Усаматидехун абула, радияллагьу гӀанхуясдехун: «أتشفع في حد من حدود الله؟» Дуца Аллагьас лъураб хӀад гьабугейиланищила шафагӀат тӀалаб гьабулеб бугеб, гьеб нахъ бахъийищила тӀалаб гьабулеб бугеб, я Усама? Валлагьи, абун гьедула авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир яс ФатӀиматица гьеб бикъун букӀарани, гьелъулги квер къутӀизе букӀанила, цересел умматал Аллагьас гьалаг гьаричӀила, авторитет бугес гьабидал тун, буцӀцӀи бугес гьабидал тун, загӀипас гьабидал битлъинабун, гьел жал хӀан гуруг. ХӀакъикъаталда низам цӀунизе кканани низам, цин доб низам лъурал гӀадамаз цӀуничӀунани доб цогидаз цӀунулар. Гьелъ букьараб предприятие букӀа, букьараб завод букӀа, букьараб фабрика букӀа, букьараб хӀалтӀулеб заведение букӀа, цинги учебный заведение букӀа. Гьеб бакӀалда цере ругез низам цӀуничӀунани нахъ ругезги гъоб низам цӀунулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъее хӀакъикъаталда порядокги, дисциплина, гӀадлу-низамги букӀине нилъее къварагӀанани. Амма гьанирехун рилълъун цуяз магӀихъабаз гӀади магӀаби гьаруна, дурехун рилълъун цуяз магӀаби гьаруна, жиб-жиб случаялдасан жал-жала жодо-жодое очкаби тӀалаб гьабуна, жив-живас гъав цинги жиндие-жиндие пайдаялъе хенезабуна, гьединал жалаз общество нухда бачуларо, общество нухда бачизе кканани гьелъие рукӀине кколел проценталу, процентал тӀуран гуруго, даруялъ чиясе сахлъи кьолареб киниги, гӀадлу-низамалъ обществоялъеги сахлъи кьоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Исламалде вачӀидал Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, ячарай ккола кӀиго лъади. ТӀоцеесей Асма бинт ГӀумайс, Асма бинту ГӀумайс, радияллагьу гӀанха, гьейго машгьурай сахӀабияй тӀоцее жи, ГӀали асхӀабасул вац, радияллагьу гӀанхуясул, ЖагӀфарица, радияллагьу гӀанхуяс, жи ячун йикӀарай. Гьей ячула Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, гьейго ХӀабашиялде гьижра гьабун жи араздасанги жи йикӀарай. ГӀемераб гьижра жинца гьабурайги гьей ккола. Ва гьелъ гьеб бицулеб буго ФатӀимат, радияллагьу гӀанха, хвалил унтуда жи йигеб заманалъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накъуллъун хадув гъолъ бачӀун 6 гурунани, гъолъ абула жиндие цо жуялъул ургъел бугин абун Асма бинту ГӀумайсида цебе, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, гъолъ абула сундулин абун. Цинги ФатӀиматица, радияллагьу гӀанхаялъ, абулеб бу, малида тӀадги лъун жиндир жаназа босулаго, тӀаде рехараб жуялдасан загьирлъизе бугеб жиндир черхалъул асар бихьиназда бихьиялдасан ечун йигил хун хадуб. Жакъа нилъеда рихьула нилъер ясал исламский мода абун цӀарги тун цогидалъул биццего бициларо, батӀа-батӀияб цинги кӀутӀа-сутӀарал, цинги къашара-шарал жалги гьарун, цинги кьуркьуриялда русун хьвадулеб куц исламский мода букӀуларо. Мода абулеб жо гӀаксалда цӀали, дом жужахӀ абун бачӀула. ЧӀужугӀадамаз жиндирго скромность цӀунизе ккола. ЧӀужугӀадамаз жиндирго яхӀ цӀунизе ккола. ЧӀужугӀадамаз жиндирго нич цӀунизе ккола. ЧӀужугӀаданги бихьинчиги вукӀине ккола кӀиго тукалъул квар гӀадин цадахъ хъулеб, амма цӀикӀкӀараб изоляциего тӀад. ЦӀикӀкӀараб изоляция тӀад бугеб. Нужеца хал гьабе, бече-бечедал минаби ралел гӀадамаз тукил кварал кинал русулел, бица-бицатаб изоляция тӀад бугеб. Щиб абун, цущинаб цӀа ккун мина бухӀиялда хӀинкъун. Дунявияб цӀайищ бигьаяб буго, ахираталъул цӀайищ бигьаяб буго? Кинаб бигьаяб, кинаб захӀматаб буго? Цинги гьединго дуниялалъул балагьищ, цинги нилъее захӀматаб буго, ахираталъули захӀматаб балагь кинаб бугеб? Гьелъ нилъеда лъази ккола нилъеца цӀуни гьабиз. Цо кӀудияв вали-шайихасул яс къватӀие индал, ретӀулеб куца жуги ретӀун, шатабазда тӀасан гьитӀинаб жо баккун букӀанила гъолъул. Ай гьан, инсуца абулеб буго ясалда: «Ва, дир яс, гьеб бахчейин», – абун. Цинги ясалъ абула: «Вахъ, эмен, хӀатта гьаб жоялъулгийищинха бицулеб», – абун. Инсуца абулеб буго ясалда: «Гьеб бакӀалдасан дуде жужахӀалъул гӀазаб биччани, гьеб дуда хӀехьезе кӀолищ, дир ясилан?» Нужеца хал гьабе, гьаб килщил тӀогьалде высоковольтный линиялъул ток хъвазабунани чи, цинги лъугӀула лахӀчӀегӀер гьавун вухӀун. Рахъу гурони гьесул нахъе хутӀуларо, высоковольтный линия щиб бугеб жужахӀалъул гӀазабалде дандеккун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Инсан цӀикӀкӀун Аллагьасдаса хӀинкъанагӀан, цӀикӀкӀун гъов хӀинкъула Аллагьас гӀазаб гьабиялдасанги. Гьеб мехалъ гурони гъосулъ варагӀги букӀуларо, гьеб мехалъ гурони гъосулъ Аллагьасукьа хӀинкъиги букӀуларо, гьеб мехалъ гурони гъосулъ исламалъул кунчӀиги букӀуларо, гьеб мехалъ гурони гъос цӀалараб гӀелмуялдаса нурги баларо, гьеб мехалъ гурого умматалъе пайдаги букӀуларо. Гьеб гьечӀебгӀан заманиялъ КамАЗал цӀун-цӀун докторзабазул дипломал рикье, аспирантазул рикье, батӀа-батӀиял цӀарал лъе, гьаб уммат гьадин хъирис бараб гӀадин букӀине буго хадубехунги, нилъеда авал ва нилъ рукӀине кколеб куц нилъеда кӀучарабгӀан заманаялъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ Асма бинти ГӀумайсия радияллагьу гӀангьаялъе цинги лъабго лъимал рукӀарал руго. ЖагӀфар радияллагьу гӀангьуясдасан МухӀаммадги, гьединанго ГӀавнги, гьединанго ГӀабдуллагьги. ЖагӀфар Муътаталда чӀвайдал гьеячула Абу-Бакар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс, ва жийги ккола чӀахӀиял асхӀабзабаздасан, гьелъие гьавула Абу-Бакар асхӀабасдасан вас радияллагьу гӀангьуясдасан жиндир цӀар МухӀаммад бугеб радияллагьу гӀангьу. Абу-Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу хведал, Абу-Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу гъолъ чурарав чӀужуялъ рус чуризе бегьулев вукӀи хал гьабун, гьебги нилъеда лъазе ккола. Лъазего лъаларев цо цеве ккарав чияс чуриялдасаги чӀужуялъ рус чури лъикӀаб буго. Жиги-жуги беццараб рикӀкӀула тӀухьдузда жаниб, инсуца васги чуризе, васас эменги чуризе. Гьанже цо унти буго бачӀараб тӀад. Жиндир ракӀ тамахлъулин абула хварав чи вихьидал. Цинги жинда кӀоларин абула. Цинги гӀезегӀан эбел-инсуца ав чуризе бегьараб махалъ, памперсалги асда лъезе бегьараб заманалъ, гӀемераб асул агӀа чуруклъиги бацӀцӀизе бегьараб махалъ, гӀурмуялда жанив цо нухагӀаги васас эменги чуризе бегьулариле? ХӀакъикъаталда иман гьечӀолъи ккола жиндир эбел-эмен лъимала чияхъе чуризе кье. РакӀ тамахлъулин гъос абулеб батани, гьебги гьадинго гьесеб чӀанда бу, щенеца абулеб чӀандайин абун, цо кӀудияб мина бугев эмен вугунани, как раз гъодиназул гӀан ракӀги тамахлъулев гъозул хварав чи вихьидал, кверги ккун гъос лахӀдуялъе вахъархъизе гурин абун хӀинкъун, яги гъов ванаялъе вахъархъизе гурин абун хӀинкъун. Яги гъов инсул джип бугунани, яги Мерседес бугунани, хириялдаса хирияб, гъов инсуца васияталда хъвай, дун чурарав чиясе буго пулана машина, чанго миллион бугеб, пулана мина, гьебмаха ирсилал адрагъун, дов чурулев чиясухъе гъосул хьиталцин щвезе толаро хӀур бацӀцӀизе. ГьечӀеб динан буго, гъозиеги щуйла руго дармовой чурулел чагӀи, гъоз гьадин бакӀарараб дармовой гӀарцухъ, цухъин катие рехула гьадин, гъобги рехун гъол чуриз. Инсуца вас чуре, васас эмен чуре. ХӀинкъизе жо щибго гьечӀо. Гьав живго чурдулев гӀадин, гъовги чурдезаве цӀвак-цӀвакизавун, вехе лъухьун, эхеде лъухьун, лъабго хамица жемизеги жемун, тӀаде берцина махӀги гьабун, ма усе, вачейилан кье. ЗахӀматаб жо бугеби? Расгицин гьечӀо. Просто нилъер къартӀ гьечӀого бу. Неца аб щиб бицулеб? Ниж магӀарухъ ругеб махалъ, аскӀоб бугеб русулъа, цояв вачӀулев нижехъе, гъов чиясул анкьго лъимало, щуго васги. ГӀарал чӀехӀиял, жодорги лъимал ругел, щуго вас вугеб махалъ щуявго васасулги, кӀи-кӀи вас вугунани, цо-цо вугониги, гъолги рикӀкӀун 10 гӀеларищ? Инсул хабада Къуръан цӀализе чи къварагӀун вугел. Гъозаго абичӀониги дун вукӀана: «Вай, нуж хваял, нуж хваял, нужеда бугеб багьана щиб инсул хабада КъулгьугӀаги цӀализе?» Алцинги район сверула инсул хабада аскӀов тей чи валавл. Гьаза бугеб багьана щиб гъуба эхетизе? Багьана бугебиле? ЧӀагъура аскӀор эхетун. Просто нилъеца исламияб дин гьавун буго цо бича-хисулеб жолъун, хӀакъикъаталда фаризаяб какицин гӀарац кьун тӀубалеб букӀарани, дора нахъа регун рецалда ругел чиги, цо фукъараал, цо чи тӀамилан цере какалазе. Гурищха? ГӀарац кьун гьабулел роботал щун ругелъидал. Цинги гьелъ жиндирго эмен васас чуре, вас инсуца чуре. Вацас вац чуре, чияхъе виччаге. Щиб гъосул бихьаниги жододаго жаниб бахчунги букӀиз. ЛъикӀ гьечӀеб динан? Гьелъул гьабизе жо щибго гьечӀо. Ва кутакаб жо, расги гьечӀо абизе. Ванаджа жанугелъун мунго чурдулев киниги. Гьанже хасго гъодинал гӀаназул жакузабийищ дол цо ванабиги ратула. Гурищха? Жакуза гӀадада хветезе белищ эменги чуричӀого. ЛъикӀа хӀалсан къоркьун чурагъав шампуналъул жужай лъугӀизегӀан. Гьебмаха вукӀулагъав вогь бихьинчи, вогь бихьинчи. Гьебмаха вугогъав молодец. ГӀурмуялъ хӀама гӀадин, эменги хӀалтӀун, эмен вуссун цогидасухъе чуризе кьулев чи, хӀакъикъаталда гьев вас кколаро, амма гъов вас гъодин гьавурав инсулги гӀайиб буше, эмен аала вукӀаран васги аала вукӀулан, гӀечул гъутӀудаса гӀечила рикӀкӀадегӀан буртуларин абула аскӀоб буртун гурго. АскӀоб буртун гурго. Дов инсуцаги гъов дуниялалъул кепазда, лаззатазда гӀезавун вугеб махалъ, гъосие херлъар магъов эменги щибабизе къварагӀун вугев. Гьел тарихалъ Дагъистаналда букӀараб жо гуро дом престарелых, жакъа Дагъистаналда дом престарелых бу. Гьеб жо ругьуб ккула Дагъистаналъ. Ругьубха. Ругьуб, херав эмен, дом престарелыхалде щвезавулев чи щив вукӀулев? Цо гӀадан лъала нижеда херай гӀадан. Дой гӀадан йикӀулей, цинги жиндиго бажарухъе магӀишат гьабулел, вас гьаруге цинги анидура хӀалтӀудайин абун, амма эбелалъухъе раккулари. ЛъагӀалжан цо нухалъ, яги кӀиго лъагӀалжан цо нухалъ. Гьединал лъимал щибабизе къварагӀун вугев? Гьединал лъимал щибабизе? Гьелъ гъодинал лъимал гьечӀого рукӀизе кканани, тӀуцевесеб къоялдаса нахъе гъозда малъизе ккола алип, ба, та, са, жем, хӀи, хи, дал, зал, ри. А, Б, В, Г, Д, гуси-гуси, га-га-га, га-га-га, малъун гӀезавулев вугони гъав, дов гуси-гусиги буржунун, эмен хутӀула ва бусада га-га-га бачулев. ХутӀиларищха? Гьебмах гӀайиб лъил букӀулеб? Инсул букӀула, ще га-га-га бачулев вукӀарав. Гьелъ живго инсуда барабги бугъуба 90% гӀайибалъулха. Гьелъ нужее къварагӀичӀо нужер гусаби ружун ине, нужги га-га-габи рачулел рукӀизе, нужеца гъол лъималаз гьитӀинаб къоялъ нахъе тарбия кье. Тарихалъ цониги чи гьечӀо, жинца жиндир васасе тарбия кьурав херлъуда жив вуххизавун гуруг васас. Вуххизавун гуруг васас. МухӀаммад Рамазан БутӀиясул рахӀимагьуллагьасул бицулеб бу, кӀудияв докторлъун жив цинги вугев чи, Аллагьзикъияталда дарсал кьулев, машгьурав гӀалимчи, дова бугеб университеталъул декана цо къуялъ ахӀанилав къасе гьубуллъухъ ужинале. Инсуц ахӀун бачӀула телефоналасан, кӀалъадула эменго. Инсуц абула, жив дуца унди сурдубаялда рази гьечӀо, мун рукъу вачӀа. СамгӀан я валиди, бичӀчӀана дир эмен. ТӀапа-мусун трубкаги гӀодулъун, дов чиясдаги жо абичӀо, хутӀ Дамаскалде нахъвуссанила дов Аллагьзикъиялдаса. Додин гӀезаризе ккола дол наслаби. Дос дов кин гӀезавурав? Жинцаго бицун, рахӀимагьуллагь, жив Бадруддин ХӀасанил мадрасалде вачун улаго херав инсуца нухда бугеб нух лъухьулев чиги вихьизавун абунила: «Гьаб дуниялалъул тӀадегӀанлъи, дир вас, дуе, дуниялалдаги ахираталдаги тӀадегӀанлъи дуе, гьаб хӀалтӀудалъун щулев вукӀаран жинца мун нух лъухьулев чи гьавизе вукӀани. Жинда дуе гьеб гьанисан гурони бихьулеб гьечӀин». 6 сон барав чияс жинца мадугьалихъеги херай гӀаданалдасан Къуръан авалалдаса ахиралде щвезегӀан битӀун цӀализе ругьун гьавидал, инсуца гӀемерав вухиялъ, жинда гьеб къуялъ гӀадин эмен вухараб къуги лъаларила, анлъуйищ дида рекӀеде гьечӀо, лъабгойищ, меседил монета кьунила дой херай гӀаданалъ, амма инсуе жиндиего гъоб букӀичӀила. Нилъеца гъодин дин кӀуду гьабураб маха, херлъараб маха, нилъги нилъер лъималаз кӀуду гьарул, гъоб нилъедаго бараб букӀула гъоб. Амма авалалда дур диплом щиб букӀизе буго, дир вас? Мун щив хӀакимха вахъизе вуго, харж кагӀанха дур букӀизе бугеб, цогидаб чу щибха букӀизе бугеб, щиб хӀалтӀиха дур щвезе бугеб, кабинет кибехун муссараб букӀизе, къалъудехунищ, къалъу гури бакъ баккудехунищ, гъодинал жал инсуца рицугьулугунани, Аллагьасде таваккалги гьечӀунани гъов инсул, ахиралда Аллагьас гъов, живги жиндир васги жододаго тӀамун тула, аварагас гьабулеб букӀараб дугӀа гӀаксалда жодоеги ккула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьабулеб букӀараб дугӀа бетӀанла, дуца жив жиндирго напсалде тӀамун тугейинаб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀемер гӀадамазда ккола жодоца гӀарцуцин жо гьабулеб абун, ахиралда вуртун ватула тӀадего вахулареб куцалъ. ГӀарцуца жо гьабулеб букӀаранани, чанго чӀахӀи-чӀахӀиял унтаби руго, гӀарац бугеб агьлуялда цинги сагъ гьабизе кӀолареб. Аллагьас гьабула кинабго жо. Гьелъ Аллагь рази гьавунани, Аллагьас нилъги рази гьарула дуниялалдаги ахираталдаги, захӀмалъиялдаса ручӀи нилъее кьезе кьула. Гьелда гьадин нужеца кӀвар кье, вацал. ТалихӀ бугев чияс жиндир наслу нахъе тела, иманги динги бугеб. Иманги динги бугеб наслу нахъе тела гьев чияс. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. КӀиабилеб, исламалда, ай, исламалда жинца ячараздасан ккола ХӀабибат бинти Зайдил Хазраджи, минал Хазраджасан. ХӀабибат абулей гӀадан, радияллагьу гӀангьа. Живги Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, дуниялалдаса накъуллъулев вуго, гьейги жинца къинай тун, гьелъие гьаюла Умму Кулсум абун яс. Гьелъ Абу Бакар асхӀабасул лъабго васги вуго, лъабго ясги йиго. ГӀабдуллагь, Къутайлие гьавурав, ГӀабдуррахӀман, Умму Руман абун, Умму Румание жив гьавурав, цинги ГӀайшатил вац, радияллагьу гӀангьаялъул, МухӀаммад, гьев ккола, цинги Асмаие жив гьавурав МухӀаммадги, Асма бинту ГӀумайсие. Ясал абунани, Асма Къутайлие гьаюрай, ГӀайшат Умму Румание гьаюрай, Умму Кулсум, цинги ХӀабибатие жий гьаюрай, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, Аллагь киназдасаго гьездаса разилъаги. Абу Бакар асхӀабасул машгьурал сипатасан кколаан гъос жагьилияб заманаялъги хъанчие лагълъи гьабичӀо. Хъанчие гъос лагълъи гьабичӀо. Гьединанго гъос гӀаракъиги гьекъечӀо жагьилияб заманаялъги. Ще, давгӀаги цӀодорав, фитрат бугев, гӀакълу-лъай бугев чиясда лъала щиб жо гӀаракъинаб. Щиб жо гӀаракъинаб? ГӀаракъие чи вачула чорокаб рагӀи абиялде. ГӀаракъие чи вачула гьитӀинаб лъимада гӀанги кӀваш, цинги гъизалда батӀалъи гьабизе лъангутӀиялде. ГӀаракъие чи вачула чи чӀваялде. ГӀаракъие чи вачула зулму гьабиялде. Интернеталда хъвалелдасан ккола, 1992-абилеб, 93-абилеб соналъ гӀаракъиялдасан Америкаялъе прибыль бачӀанила 41-ищ, 43-ищ миллиард. Амма убытка кканила 121 миллиард. Щейлаго убытка ккара? Щайгурелъул гӀаракъи гьекъарал чагӀаз аварияби гьарун, гӀаракъи гьекъарал чагӀи рагъун, гӀаракъи гьекъарал чагӀаз станокал гъурун, гӀаракъи гьекъарал чагӀи хӀалтӀуде рачӀичӀого, гӀаракъи гьекъарал чагӀаз хъизамал риххун, гӀаракъи гьекъарал чагӀаз зарал гьабун, гӀеме-гӀемераб жо гьабун. Нужеца хал гьабе, гьелъги долъги гьукъараб ккола диналъ гъоб, диналъ цониги жо гьукъичӀо пайда бугеб. Цониги сок гьукъичӀо пайда бугеб. Зина гьукъана шаргӀалъ, амма никахӀ гьукъичӀо. Зина гьукъана шаргӀалъ, щайгурелъидал, лъаб дуниял бижарав Халикъасда лъалеб букӀиналъ, прелюбодеяние абулеб зина биччан танани, жакъа векалъ гӀадинан, 40 миллион чиясда бугеб смертельный вирус, СПИДалъул вирус, метер сейиса гӀалимзабаз абулев вугев, дуниялалъул гӀалимзабаз, гьаб куцалъ ине бугунани, 60 миллионалдеги бахулин абун, кӀиабилеб дуниялалъул рагъулъ хварав чи ккула 57 миллион чи, СПИДалдалъун хвезехъин вуго, Третья мировая война СПИДалъул, 60 миллион гӀадинасев чи. Ще шаргӀалъ гъоб гьукъараб? Щегурелъидал хъизамал зинаялъ риххизарула. Семейный хъизамал гьечӀунани общество кин гӀуцӀулеб? Нужеда жеги хӀайваназул общество бихьани, хӀайваназул русаби рихьани, хӀайваназул хӀукуматал рихьани, хӀайваназул цингиха тухум-кьибилал рихьани, рукӀуларо, ще гъозие батӀалъи букӀуларо щиб бугониги. Гьелъ общество эхетизе кканани, хъизамал гӀуцӀизе ккула, тухумал гӀуцӀизе ккула, русаби гӀуцӀизе ккула, районал гӀуцӀизе ккула, шагьраби гӀуцӀизе ккула, низам букӀине ккула. Гьелъ гьаб чирхъица канлъи кьезе кканани, кӀиябго провод цадахъ бачӀизе ккула, цинги гъоб чирхъиде щведал плюс-минусги соединить гьабун, будун-дибирги рекъун, нугӀзалги чӀезарун, ясалъул васасул кӀиялгоги гӀахьаллъун включатель гьабула, чӀанкьа мусун чӀинкьидабидал, гьазе магьариги лъун гьар рус-лъади руго абун, общество гвангъулеб. Гурищха? Левый кварал рачарамаха щиб лъугьулеб? Левый кварал рачарамаха пожарал гӀемере ккула. ГӀемерисе цӀаял минабахъ кин ккулеб? Ще электриказухъаги лъутанхъун левый кварал рачидал, доб квара замыкание кьун цӀа рекӀун гури бугеб? Гьелъ левый жо мухӀканаб букӀулар. Левый жо. ШаргӀалъ абула, битӀун баче, мухӀкан гьабун баче, тартиб-низам цӀуне. Квешаб жо малъулев вуги? ГьечӀеблъидал, щеха гьабулар? Щеха гьабулар? Щегурелъидал, къанун-закон буго кӀиго батӀаяб. Цо къанун-закон буго илагьияб, Аллагьас лъураб. Аллагьас лъураб, гьаб дуниял бижулаго. Цо закон буго гӀадамаз лъураб. Аллагьас лъураб законалъул преимущество щибин абунани, фуланаб жо квешаб букӀи лъаялда цадахъ долде ругел нухалги гьукъула. Мисалалъе бусани, рухьуб пожар гьукъун буго. Амма букьу-букьухъе цӀаял разе туйлуго лесниказ. ЦӀа ккечӀого букӀули дуба? БукӀуларелъидал. Доб пожар гьукъулев киниги, букьу-букьухъе цӀаял райги гьукъизе ккула, бихьизабураб куцалъ гуруг. Гьелъ илагьияб къануналъ цо жо хӀарам гьабидал, долде рачулел нухалги къала. Ще доб жо гьукъиялъул щиб магӀна бугеб нухал гьукъулел гьечӀунани? Щибго магӀна гьечӀеблъидал. Амма валгӀиял лъурал къануназ гъоб гьукъуларуще, дозда лъала пуланаб зина, прелюбодеяние квешаб букӀи, амма долде нухал гьукъизе кӀоларо, ще кӀоларе, щегурелъидал, гӀемерисел 99% гӀадамал рукӀиналъ напсалъул асирлъуда ругел, наркоманасда релълъун бусаде рехун вуго наркоман, тӀаде вахъизе букьун бугеб гъосие, амма вахъизе кӀоларе. Гьелъ хъвана Бусирияс гьадинал рагӀаби, МухӀаммад аль-Бусирияс, радияллагьу гӀанхуяс: «فاصرف هواها», дуца дур напсалъул гьава, шагьват, лаззат буссизабе лъикӀаб рахъалде, «فاصرف هواها، وحاذر أن توليه», мунги цӀуне гьелъ дуда кверщел батиялдасан, «إن الهوى متى ولى يسمي أو يسم», гъов шагьват, лаззаталъ кверщел тӀалъедал инсан я чӀвазе хвеялде вачула, яги гъов чи гӀайибалъукье ккезавула абун. Нилъеда бихьана, 90-й годалдаса гьаб жакъа суналде щвезегӀан чан чи гӀайибалъукье ккечӀев шагьват-лаззат сабаблъун, чан чи балагьалъукье ккечӀев шагьват-лаззат сабаблъун. Чан чи хвечӀев спайсалъул цӀикӀкӀун гъоб дозировкайищ гъоб жо цӀикӀкӀун чамав хвечӀев, чамав хвезеги гьечӀев хадувехунги. Гьелъ тарбия кутакалдасан кӀвар бугеб жо нилъеда жиб лъазе кколеб. Ва хадубехун, нилъеда лъазе ккола Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанху жив вукӀи, жинца кинабниги аварагасда хадув саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда хвезабурав, нилъеца гьаб тӀасияб дарсида цӀализе тулеб гьанже цоги дарс Абу Бакар асхӀабасул ана радияллагьу гӀанхуясул, цинги, иншаллагьу рахӀман, гьелдаса хадур бигьа гьабун рилълъуй рукӀине. Гурищха? Нижер гӀедегӀун цӀалулел гӀадат букӀулар. Гьелъ сабру къварагӀула гӀелмуялъе, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.